Дала йоах Къуръан тӀа: «إنما الخمر والميسر». Корта беш мел дола хӀама, ловзараш, азарт хьайдола играш. «والأنصاب والأزلام», еш йола гаданеш. Гаданеш хий, тайп-тайпара я уж, саго фу хургда яхаш, моллагӀа цхьа хӀама картаца дале, моллагӀа хӀамаца кхеш тайса дале, моллагӀа хӀама да-кх из. Предсказыванеш еш. Уж хӀамаш бӀеха хӀама да, йоах Дала Къуръан. «رجس من عمل الشيطان», шайтӀан белхах хӀама да шоана из, йоах. ШайтӀано шоана дагатувсаш, цо шоана мерза деш долча хӀамах хӀама да из, бӀеха хӀама да из, йоах Дала, динагахьа бӀеха да шоана из. Из динагахьа бӀеха да яхар, шо декъаза доахаргдола хӀама да из, шоана Ӏазап хургдола хӀама да из яхар. «فاجتنبوه لعلكم تفلحون», цох гаьна довлаш, йоах Дала, диталаш, из декъала хургда шо. Нагахьа ца дите, декъаза хургда шо, йоах Дала. А тахан къаьстта даьржа у да юаш йола молхаш. Лирикаш оал царех, спайсаш оал царех, таблеткаш яхаш хӀамаш я, уж яьржай. Дукха хӀаранега Ӏа дӀахаьттача, таблеткаш юаш ва, фу даьд цунна, эгӀа ваьвий саг аьлча, яьржа таблеткаш ю. ХӀана аьлча цхьа хӀама ца дича, хьайоагӀаш хьаж яц, мел къаракъ дац. Тхьайса-тхьайса, авареш цудухьа хьаеш латт, нах боабеш латт, дӀавигача саг яхийта саг вац. Уж хӀамаш даьржад вайна тахан. Дукха а из хӀама леладеш вайна кагий нах ба. ТӀаккха уж корта бохабеш йола хӀама я из. Лакхе волча Дала цу аятагахь «رجس من عمل الشيطان» яхаш долча хӀамах юкъе доагӀаш да из, цхьаккха шеко йоацаш. ХӀана аьлча корта бохабу цар. Хиш да дӀа страйкаш яхаш. ӀотӀамелаш. Уж таблеткаш Ӏочуяь, ӀотӀамала дезаш да из. ТӀаккха сага дегӀацара адреналин яха хӀама хьасовъяьккхе, цо цӀий хьалхахка-хахке, хьакорзагӀвоаккх цо саг. Из хьарам хӀама да. Цхьаккха шеко йоацаш из леладеш вола саг хьарам хӀама леладу сага. ЧӀоагӀа хьарам хӀама леладу цо. Цунгахь цхьаккха шеко яц. Уж леладеш дукха нах ба. Уж леладу нах рузбане уху. Уж маьждигашка ба. Царна хьехам дӀа а хоза, бакъда из дӀадаккхац. Из иман ца хул. ТӀаккха цхьаькха да эггара чӀоагӀа вай вӀаший бала ца хилар. Боккъала нагахьа санна хьажал, укх вай юрта уж йохкаш саг вале, боккъала хьаала соцавергва вай, фуннагӀа де, дӀакхайкавергва, со вий из дӀакхайкаве везар, аз кхайкавергва. Сона цох эхь хетаргдац, цох бехк хетаргбац, цох къа хетаргдац. Даьла у, из наха дохка-дохкаш, из наха юкъе йоаржаеш, из зулам хьадеш вагӀача сагах бехке, эхье цхьа хӀама хетаргбац. Уж йохкаш юрт бецаре, уж йохкаш нах бецаре, иззал дукха юаш нах хургбацар. ДӀадодаш дола товар дохкаш саг вац аьлча бакъ дац. ХӀана аьлча дика дӀадодаш товар да. Из йохкаш нах ба, сона хац уж малаш ба. Боккъала уж мо дола хӀамаш хьагучадаха йоах вайга Дала. Фитнат ма доаржаде йоах вайга. ДӀа сагах хургдар хинна даьлча, цунах хургдар из юхаваргвоацаш дӀаваьлча, из хьагучаваьлча, тӀаккха мара хьагучаваьлча из. Из хьагучаваьлча, да, сона хов, сона хов, сона хов, аьле, ший вар из ховш хиле хул, бакъда соцаве хилац. ТӀаккха бала ца хилар ма дий из вайна. Пайхамара дукха хьадисаш даьхкад: «كيف بكم إن تركتم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». Ший асхьабашка Элчано, عليه الصلاة والسلام, мишта дахаргда шо, фу дергда оаш, мишта доахаргда шо? Дикача хӀаманца амар дитача оаш, воча хӀаманца деш дола нахьи оаш дитача, мишта дахаргда шо? Яхад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабашка. А вай из дитача, вай дахаргда аьлча, вай цхьа къам хургда аьлча, вай юрт хургья аьлча, вай барт хургба аьлча, бакъ дац. «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Во хӀама хьадеш воаллаш саг, из да-кх из во хӀама, из йохкаш вола саг, цул во хӀама деш саг вац. Из во хӀама деш вола саг хьабӀаргавайча, кулгашца юхаваккхалаш из, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. «وإن لم يستطع فبلسانه». Нагахьа санна кулгашца юхаваккха низ кхоачачарех хье веце, меттаца юхаваккхалахь из. «وإن لم يستطع بلسانه فبقلب سليم». Нагахьа санна меттаца хьа из дӀаала хьакъ доацачарех, хьай из дӀаоалалургдолчарех веце, дегаца хала делахь. А тахан кулгашца аз юхатоха дезар, уж нах Ӏаьдал ма дий. Ӏаьдало юхатоха дезар. ТӀаккха тахан цу хӀаман кхы запрет даь моттиг яц. ТӀаккха меттаца дӀаала дезаш вай да. Вайна дилур укх меттаца хьаде деза вай дика хӀама. ДӀаала деза, оакхал дац чоа. Во хӀама деш воаллар саг ер наркотик йохкаш ва, ер спайсаш йохкаш ва, ер лирикаш йохкаш ва, аьнна, из дӀаалар из-м дац оакхал. Из-м дика хӀама да, оакхал дац. ТӀаккха уж нах хьагучабаккха беза. А вай да из меттаца дӀаала низ кхоачаргболчарех да вай. Из да тӀаккха вай. Низ кхоачаргбоацар дегаца хала де яхар из-м эггара ийша дакъа ма дац. وذلك أضعف الإيمان. Из эггара лохера дакъа да иман. Из дагахь хала деш веце, валлахӀи, иман дац цун, бусалба ва ала йиш яц цун. А иззал кхераме хӀамаш я уж тахан хӀара дийнахьа боабеш латташ бола нах аварех. МаӀача наха вай дувца тоам болаш дале, деце, долаш дола хӀама да из, шоана хов дукха хӀама. МаӀача наха операцеш еш, кегийча наха, кхы Дала хьакхеллача укх дунен пайда хургбоацаш, хьаеш латташ операцеш, шоашта цу лириках моллагӀа хӀалакхьа. Цудухьа истий цӀа ух цар, кхалнах башха цар, истий цӀа ух цар, сий цӀи хьалъяьннай цар. Доккха хӀама деций, зӀамсаго ца деза ший дӀакъоасташ. Уж Ӏочуе, уж Ӏочуе, эхь дац из. Ший саг воацарг ха декхар ма дий цун. Уж вувлавелча, ший адам доацарг ха декхар да цун. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Адамеи жинеи Аз хьакхелла дац Сайна Ӏибадат де мара, йоах Дала. А лирикаш а, къаракъ белле, зуламаш хьалде мича кхеллав Дала саг. Дала саг кхеллав шийна Ӏибадат де. Хьай ялсмале яккха хьай согара, йоах Дала. Дика хӀамаш хьаде хьай. Дуккха дика хӀамаш да-кх кегийча наха укх дунен чу хьаде. Дуккха дика хӀамаш да-кх цун. Сакъердалуш хьаде йиш йолаш укх дунен чу. Дац яхар бакъ дац. Уж хӀамаш чӀоагӀа даьржад шоана. Алла, уж чӀоагӀа даьржад вайна. ВаллахӀи, дувца дезаш ма да вай. ДӀадаха хьажа дезаш ма да вай. ХӀанз санна дӀадохе, уж нах укх сахьте къам деха дӀадаргда ма да вай. Иштта чӀоагӀа ийрча даьннадар вай гӀулакх. ЧӀоагӀа деха дӀадаргда вай. ХӀана аьлча шайтӀано даиман хоза деш латташ дола хӀамаш ма дий, шайтӀано хоза деш латташ дола хӀамаш. Кегийча нахага, хьайна юххера новкъост, хьай лоалахо, хьай юртархо из леладеш вале, боккъала соцаве хьажа. Кегийча наха дикагӀа ма хой хӀамаш. Цхьана лелаш болча наха дикагӀа хоалу хӀамаш. ثلاثة, йоах Элчано, عليه السلام, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة, кхо саг ва шоана Дала ялсмале хьарам яь. Фу яхар да из, Дала кхо саг ва ялсмале хьарам яь? Ай, бусалба хьо вале, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь хьо вале, хьайна цхьа Ӏазап, цхьа наказани хьа Ӏайша ваьлча Дала, цул тӀехьагӀа ялсмале вохийтаргвий хьо? Ай, хьарам яьй аьлча, Ӏаллаца ялсмале гӀоргвац яхар ма дий из. Ялсмале ца воде, жожагӀате вала везий цун даим. Кхо саг ва Дала ялсмале хьарам яь. مدمن الخمر. Из корта бохабеш бола хӀама даим леладеш вола саг ва. Ал даим корта бохабеш бола хӀама леладеш вола саг ва. Цох хьа ца воалаш венна саг ва. Из саг жожагӀате я цунна Дала ялсмале хьарам яь. ШоллагӀвар малув? عاق لوالديه. Даьцеи наьнацеи къиза волаш вола саг ва. Даьнеи нанеи халахетар деш вола саг ва. ХӀана аьлча даи нанеи, из да-нана хьа ялсмале я хьона, хьа жожагӀате я хьона, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Да-нана хьа ялсмале я хьона, жожагӀате я хьона. Пайхамара асхьабаш да велча е нана елча, царех цаӀ велча, чӀоагӀа белхаш хиннаб. Цар белхар, уж товр бахьан, уж Даьла кхеле, шоай Даьла кхеле дӀабирзаб. Дала шийна деча, ший эшама велхаш хиннаб царех саг. ХӀана? Дала со ялсмале болча наӀарех цхьа наӀар дӀакъайлар сона. Эггара керте йолча шин наӀарех Дала цхьа наӀар дӀакъайлар сона, яхар. ТӀаккха даьцеи наьнацеи во вола саг Дала ялсмале хьарам яь саг. КхоалагӀвар ва الديوث الذي يقر السوء في أهله. Дуюс яха саг ва. Малув из дуюс яха саг? Во долаш дола, иштта долаш дола хӀама ший дезала юкъе доахке, уж одобрять деш, уж дӀа ца доахаш вола саг. Ший пример во дӀателаш вола саг. Ший цӀен юкъе. Из ва из дуюс. ТӀаккха ялсмале гӀоргвац аьннача наха саг ва, Дала лорадолда. Цудухьа чӀоагӀа кхераме хӀама да из, чӀоагӀа тӀаьхьален, белха тӀаьхьале вохийташ хӀама да из. من شرب الخمر لم يقبل الله عدلا ولا صرفا, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалам. Из ма дий чӀоагӀа керте. Из корта ший цӀа бохабаь вола саг, из бохабаь вола саги, из корта бохабаь волча хана, Ӏаламнаха цох хьаяхар фу хай, Пайхамара хьадиса тӀатайжа, Ӏалайхи ссалам, 40 ди, 40 бийса да из. 40 суток из са дегӀаца дӀакъасташ дац цо цӀа, цӀа йиай цо молхаш. Из 40 дийнахьа, 40 бийсанна дӀакъасташ дац. Цу 40 дийнахьа, 40 бийсанна Дала фарз е суннат е Ӏамал Дала къоабалъергьяц. Фарз ламаз къоабалдергдац цун, суннат ламаз къоабалдергдац цун. Кхыдола дикаш хьатӀа дергдац цун. Иззал сел чӀоагӀа декъаза вала саг. Ийша доккха хӀама дац из, ийша хӀама саг декъаза. Цудухьа مر بالعرف, даим Дала йоах лакхе, дикадар да оалаш. Дикадар да оалаш, амар де, воча хӀамах нах юхабаха. Цудухьа амар-нахьи де йиш яц вай. Уж нах гучабаха беза вай. Уж нах юрта, уж хӀамаш йохкаш саг хила йиш яц. Сона вовзаш е йохкаш вий ховш саг вац, амма бакъда молхаш юаш дукха. Юаш дукха, уж юаш хилча йохкаш ба, хила безаш ба. Дала нийсача хӀаман тӀа нийсдолда, Дала зуламхой вайна юкъера дӀабоахалда, Дала барт боаболба. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.